Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: "Ma min ahadin yemutu illa nadim." قال وما ندامته يا رسول الله قال إن كان محسنا ندم أن لا يكون ازدادا وإن كان مسيا ندم أن لا يكون نزاعا. Abu Hureyre radıyallahu anhudan rivayet kılınat. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Ökünböy ölü turgan adam yok dedi. Adamlar anın öküngönü emne o Allah'tan elçisi dep suraştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap berip aytdı. Eger jakşı insan bolgon bolsa, anda al köp jakşılıktарды жасап алгандыгына, köp nerselerde köp jakşılıktарды жасап алгандыгына ökünöt. Al эми жаман insan bolgon bolsa, al күнөлөрүнө tooba kılbagandыгына, күнөлөрүнөн baş tartpagandыгына ökünöt. Bu hadis zayıf, birok zayıf bolsa dagı kebir sahih hadislerden jana ayatlardan manisine dal kelgendigi üçün aytabız. Mına ушундай жакшы insan Allah Taala buyurgan farz ibadattарды atkargan, jana Allah tıygan nerselerden tıyılgan, jana nafil, mustahab ibadatlarda atkargan insan ökünöt eken. Emne üçün? Mına ушундай жакшы insan ökünöt. Farz ibadatlarda atkargan bolsa, nafil, mustahab ibadatlarda atkargan bolsa, aramdan tıyılgan bolsa, kolundan kelişince жакшы işlerdi jasagan bolsa, mına ушундай insandın, mına ушундай жакшы insandın ökünüsüne emne sebep? Antkeni al sooptorun köýüsün kalap ökünöt eken. Misalı murda Kur'anda 7 күндө bir jolu baştan ayak okup çıkkan bolsa, ölörüne çeyin, ölөр kezinde attın Kur'an'da 3 күндө okup бүтürüp koysun bolot eken go dep aytat eken. Mına ушундай ökünöt eken. Al dagı soop işlerdi, jakşı işlerdi köýtürüp taştasam bolmok eken dep ökünöt eken. Jakşı insandын öküngönü jakşılıkka. Al эми жаман insan, Allah buyurgan farz ibadattарды atkarbagan, Allah tıygan aram nerselerden tıyılbagan, күнөлөрүнө tooba kılbagan insan ökünöt eken. Ölөр kezinde bul жашоодо жасаган жаман иштери, күнөө иштери көз алдынан өтүp ökünöt eken. Бул тууралуу Аллах Таала Кур'анда мындай дейт: "Hatta iza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt." Алардын бирине, күнөөкөрлөрдүн бирине, же капырлардын бирине ажал сааты келген кезде, "O Rabbim kaytarчы meni дүйнөгө" дейт. Балким өмүрүмдө мурда жасабаган жакшы амалдарды жасап калармын деп айтат экен. Мына ошондуктан инсан өмүр рызкысы барында Аллахка сажда кылуусу керек, Аллахка рүкү кылуусу керек. Жана жашообузда, айланабызда кээ бир адамдар, ден соолуктуу адамдар, денесине бир тикен кирбеген адамдар алда качан кепинге оролуп кабырга киришти. Кокус келген өлүм себеп, жана ажал рызкылары бүткөн себеп. Мына ошондуктан акылдуу инсан бул жашоодогу ар бир нерседен ибрат алып жашаган инсан. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.